wase chiri kuririke iriria gatigati gwikarigori ria bantabatinu Moigo imeya Uru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganie bwochoganiri erangiyiga aseduke yigaya Uru Superstores na bokwege namuna ekale awatagete ni gukwaya nyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na Moigo Ekeonga enyumba yao use hasomanyete use chire biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite chirangi cha Crown Paints eduke yigaya Uru Superstores yegotoka se enyumba ya Uru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Moigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eywere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simu gwetera seti namba chabo 0111161500 Uru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi Channel chinyinge esigino entingo eyu etabwatu chi scratch asili kudirigi enyolere zuku satellite yani edecoda amune dish asachi shilingi chiri wibere chimikiende na merongo kiende na kiende chuka kuse edish yuka asachi shilingi ediweyemo chimikiende na merongo kiende na kienda wigo na bokwego keno wansubu sapi omutinyu mugima yani free premium package akera okosi electronics imeyomu chobo songo terase number 0708741293 gose Zoki Electronics weterase number 0702669403 imeyomo Nyamira wigo na bugutalira Josol imeyama Simba Plaza gose Aleno angina daraja imeyomo Chobosongo wigo na bugu wake simigwetera zechi namba 0205200025 gose 0703010000 Zuku life got better. Eduka ya womo ya Uru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyue karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri kuririke iriria gatigati gwikarigori ria bantabatinu Moigo imeya Uru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganie bwochoganiri erangiyiga aseduke yigaya Uru Superstores na bokwege namuna ekale awatagete ni gukwaya nyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na Moigo Ekeonga enyumba yao use hasomanyete use chire biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite chirangi cha Crown Paints eduke yigaya Uru Superstores yegotoka se enyumba ya Uru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Moigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eywere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simu gwetera seti namba chabo 0111161500 Uru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Mwancho morigeria Chinsa Inye chio obotuko bwiga bwaikomia somotionyiga ukabere omwako yiga bwechiri bubere 25 no gosaba kwano gendrete kwego kenemero bire gendreta sembeo ya Getembe TV. Karibu sana hasemesa Ekeonga Chinsa Inye tosanga sobo ikirano ali aine kiwe asenjira ya mangana mayase litukeriga nchenkoro kwa Clinton Ondigi Wilson Makori kurwa sense moyo munu bimanyerio nabwo mo director na DJ Atsan Cruise studio ya kabere nabutogo cha kubwatra na ikaransoke abana intwe komwe. Karibu sana na ndo mwancho murigaria bone Ekeonga Chinsa Inye togo chaka kurwase county ya Nyamira somo waziri oteneta mangane chinguru chomo raiga Kenya Mheshimiwa Opiyo Wandayi nigo aikirana ase county ya Nyamira bune njire moyo kwenekia ugo chakiwa kwa magendro yo kubwatiraniwa kwa menyebe Chinsa mecho ne chinguru chiga chomorro bwestima. Mheshimiwa Wandayi nigo bona alire yogo chia kwenekia miroberio ya serikali yo bekire yo kwenekia unabana inchi ase Chinsa mecho nsimbachi kubwatiraniwa omorro naboigo county ya Nyamira ne chiko nyara koba gekonyora bosere nyakaba konyora umuroberio yo asata rebungeri ya North Mogirango ebunge West Mogirango naboigo ebungeri ya Kitutu Masabase abara ikurase county ya Nyamira bakorogo mono mo senator we county yo nigati abajumbe bande nigo baikranase umuroberio ya saba na inchi beso kya sobonge nakogokera magendra iga kurase serikali nagotuma nyumuri kito Fatgad Gisemba. Waziri w'ekinguru cy'umuriro Omoske Opiyo Wandayi nigo rero akora etaro imege county ya Nyamira asogo cyakya ogwokiwa Westima very good. Oberio oyoiga nigo serikali enene yatumekire kishiringi kimilioni 550 na mirongo ebere. Sisi kama serikali tumeamua kwamba kwa wakati huu ile jukumu ambazo tuko nazo ni kufanyia nyinyi kazi. Na Mheshimiwa Rais ametoa agizo ya kwamba sisi wakati tunafanya mambo ya maendeleo ya kusambaza stima tufanye bila mapendeleo au ubaguzi wote. Hii kaunti ya Nyamira serikali kuu imeweka pesa taslimu 620 million shillings. Hii project ambayo tumekuja leo kuzindua hii ya Sengera ni amana sana. Ni amana sana. Imetugharimu karibu shilingi milioni 7 hivi. Na imeunganisha au itaunganisha wananchi customers karibu 100. Kurwase ebunge ya North Mogirango nigo mabunge Joash Nyamoko akwana ajaiga kubatakana na magenderero ayo ase bunge eyo. Vile tuseme asante kwa sababu ya ile kazi ambayo umefanya, tukahakikisha kwamba tuko na moto pande hii. Vile tulikuwa tunatoka huko kwa shule, vile tuliongea wakati tulikuja kwa ofisi yako, tulikuelezea ya kwamba we still have a higher percentage ambayo ijakuwa covered katika maeneo ya Nyamira na sana sana katika county yetu. What we have as a coverage is about 56%, na kwa hivyo vile tunajua stima saizi is an essential facility that we should have. Ebunge area ya West Mogirango nigo muyiga oyoboigo okorekana ase wodi ya Busamaro ekenyoro kya girigiri abwase umubunge o West Mogirango agokera amagenderero ayaiga boigo omosacho uyu ekera igu ngagirigiri no sobo senator ngana ende stima ekwa mete emyaka na emyaka ateba na ina bara matebetinga mayale no sobo senator esimeyi no MCR igateba ngago itabwe ko monyene aite kuyokya erebuya gosere bobe etaro eyo boigo nigo yaikiranwa no moseneta bwe county ya Nyamira Omoske Okongo omugeni omubunge omochore bwe kyama kya ODM Irene Mayaka aboigo omunyakerogo ojiotamo Omoske Walter Nyambati Kana cha make sure nga ebintu byawo byonse byakoleleki nonye nigo omoseneta oyo Moske Ekeonga omugeni nigo asaba omowaziri oyo ase wizara yaye n'ekinguru kiri abwate kwenekya kitaya nchiraroro ase chichiro cha Nyamira. Tunajaribu kufanya biashara kidogo kidogo ndio tunaletea watoto chakula. Sina mna hiyo. Sasa hizi market zetu ziko hapa Isinta. Kwa hiyo market kuna taa ile inamulika kweli?
tunaomba tupate hiyo mulika mwizi waziri. Ekerenyo. Hiyo ndio ile market ya muhimu sana area hii. Lakini hiyo mulika mwizi hakuna. Ama namna gani? Sasa pia nikiwa hapa kwa sababu mimi napenda kila mtu. Nataka pia nimuombee gavana wetu. Alikuwa hajaamuka lakini nataka nimuombee kule chini Magwago. Kule chini pia wako na market. Magwago, karota haina moto. So tunaomba waziri ukiwa hapa utusaidie hizo market zipate moto na zile zingine nilikutumia mingi zote zijapata moto utusaidie. Ekekyo mbakwanira amagenderero yechipara anene imeye bunge ya West Mugirango. Nataka uchukue maneno ya hii constituency ya barabara in a very special way. This is the only constituency that does not have any road under bitumen. Ikiendelea hakuna contract ya lami katika hii constituency kwa miaka karibu 15 ambayo ilipita. Hata ile 60 kilometers ya tama constituency zingine zilipewa, ya West Mugirango haikufika. Na nimehakikishia rafiki yangu seneta pamoja na mbunge ya kwamba nikifika Nairobi nitawasiliana na mwenzangu ambaye anasimamia mambo ya barabara, Mheshimiwa Davis Chirchir, ili mambo ya barabara ishughulikiwe kikamilifu. Hiyo ni ahadi. Jingo ripotere Getembe kurwase eskuru eyeiga ya Girigiri eye gotoka imeye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira. Njefa Tigadi Yesemba Mwancho murigariase omoigo yoyo hegatia baraibari baikirana senseme yo kurwase county ya Nyamira nigo banyara ko babakuru kuboria gochea sabarai na boiga bana inchi borogongorerwa gusi koenekya bunanko abarokoboko eserikali ya bono ya Kenya kwanza insio boraiwa yo muraibwense ya Kenya omuske William Ruto bunenchira moyo cha koenekya bunambache konyora amagendro bunagotumanya omurikito Polycarp Okara asitare yiga yo mwaziri w'echinguru chumuriro Opiyo Ndai yacha kireme ye bunga ya North Mugirango eria ya West Mugirango amone bunga ya bogetutu wa masaba nigo yale toko semelio konene gucha sebinyole binge ebibya berema igasumu suntekelibe kubwatekana mono gutabekerwa estima. Waziri, nataka kuchukua nafasi ni kukaribisha hapa Kitutu Masaba na Nyamira. Ukwane kirikyo baraikurwa sorogongorwa gusini ko bagendere ko bagotogie serikali ejo ya rosi wa monomo rayo monene bwensomoske William Samoei Ruto amo nomo moske Raila Amolo Odinga eyuye manyakanti muna broad based government. Kwa hivyo tukiwa hapa tu support haki broad based yake taibo dari tara nyore vinto bikeiga binyago chanka taibo sindio tukwe wenye akili. Tunamuombea baba katika ile uchaguzi wa Afrika omugakoria Nyasaye atakumworokia obosio nera kunege ntokeria gambira Afrika. This is our prayer that Baba sweeps that thing and we go into dancing mode next year. Wewe Mheshimiwa Opiyo Ndai ni waziri ya kabero mjumbe lakini asenge nchwalewa ichamo lageko la minister. Wewe tubwato yondoko kumbadi tubwato kina Hassan Joho tubwato yondoko kuparanya ni kwa sababu ya kuangalia na kuangazia maslahi ya Wakenya. Hainama uzinamabe. Kwa hivyo tunaomba tushikane ili tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanapata manufaa kupitia kwa ile uongozi ambao tulichagua 2022. Saizi hakuna marumbano hata kidogo. Bagukwane kiriki wego niko bagendere ko bagosege tomo gusina nena baraikurwa sorogongura gusi ko bamonobomo ilikwenyorera mange kuru ase serikali yiga omwelio yabara yabega niko bagendere ko bagosege tabagusi banyara ko bakobwatisha buraibu abo elio babakorera magendero na kubaikiraniria achira chabo una babalirete chinga kiche campaign iyo ndio kanata getemba kurire so muno yoito yendongerie kiabune karoto gutarama yendongerie kiabune karoto gakitoiwana no ene bukwa kanga abantu abamwabo bamenyeta buya yenga chinda ruchamo chiko iterigende oroche una toikana sta yotwa chete tole libo elimo tokaenda bakeso mu minister litikolie ichume eria kuma tabinge binte bito mbikwamete oroche within a week yochire otoire estima alino to Mugirango otoire West endo otoire Kitutu erebia osebabe
kulinda sensema ya umubunge wa Chinsa mechiga chabo getutu wa masaba muske Clive Mpanegi Sairo nigo atogiri omurubiriga na boigo kuliranga natikunyara kabaga kugendera kubakorera ababo getutu wa masaba amagenderero amange. Asante sana egente kenene kanyaguto sabira kelinko nyora nanya kubarumi rero na barumiri estima anki kandi tinko barumi egente kyao kyatokire tubwaterane tusabira abarayi baito tokorega syamo nande muntu tabase gutumia estima koleto gwetana kati yetu estima na abatebiri nyansi eso igule muna naye bwateti onde nande tacha kotanga estima yaru etasangao ninche mwasabete estima karona atende desitundu bali mata nande nkabatebi ninche ndolenga mwanyorire estima ningendere gotema basaris abanamba ichoreti chibesanganyete chikoru treasury chicheki narikire chigende skuru. Ginko ripoti rigetaseni kia uwanjete kia Getembe kuruiga ase kaunti ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp Okara. Bemano murigito Polycarp Okara norbotiro senchira yoikirano mwancho murigaria togos kabosi bona se county ya Kisii ni gaba menye kuru ase kenyoro keburi hase ebungeria ya abo basi banyarko babago esokya na kunyarko bago kwandro mochandobo hoyiba berbago etera asege kakobwatkana no kuborwa kwa mache yogotumeka ase bona bago tebege simekanya takobage kuremwa ase Chinsa mecho ase miaka 15 ya etire nigo getaria senchirengia irache kobakonya bamenye be Chinsa mecho kwegenderia ase baruro koboria gochia sabara igwesokia kubaikange urenchire mwe kubakonya gusonsoro mochandoi amachaya igato chandete community eburia etwa na rueto bole mobuno mongi no moboraka amacha konya abantu abana be sukuru nyasara bachandegete pakenya gitari nero bona abantu asitogo chiroche togo chiare gakia serikali omochumbo itogari are nero rosatia makunyire tukuru aburi tangani no mwesimi ugali agatakanya agatorosalia maji akambuya agatakanya sieka for 5 years na no kelio nero chire onyasie kirese miaka 3 bona ngitu akunyire twege simeke tawakorera mwa twale gwanja alivo mindo kwale gwanja suka ige bulio torosalia macha ya iga tonywe elinde twesibie tororekane ko babana onya taliba twakakabuli agatorutense toyura maji kole kana umurai nero tobegete gachiru factor yo jago cho tuachi nyinge sana lakini asa makoro taiyo robano ngo sabe serikali moto bwatesi tonyara konyora mache bulia bono matitali ange gaiga tangine bekira ya menyire miaka 15 matitayo bono serikali mwala kozorora mabera motokonye abangina bachandikire entu twaborwa macha bagaka toko isibinka bagitokonye serikali macha abigiruga koli miaka manyomo mwana bwensi byo iboletu ojira bakafa mugwali atanya kunyuma ajaye ndibara soko kanikwane arosi kubwango gusibagende nka Tokoska bosio mwancho murigeria bona se oroboti ruabene murikito Daniel Ontiri ejumatatu ya lero nigo anyara ko bakago sangani chiamate Inye kurwa sensemo ya Nyagonyi iyo gotoka ase ensemeria ya Marani bunge ya kitutu cha Chenota se county ya Kisii asasangane gati chiamate Inye ichaba kagirwa babo busabancho babo banyatiko babago sambo gwekagosira magimaba soko kagirwa ko babuna nabaroge chitariki 15 na ibere mutinyi 10 mwaka bwechiri bubere 20 no yomo asebono chiamate cyo chesokia na gukwanda riba eteire kurachinga kecho goikira boni gasi baruro kubore go cha serikali kone kyabuna ko banyorere ine barabanyara ko bakwegandaria sencherengia Ikeiga asorboti ruobene nkurwa sekenyoro kya Nyagonyi imiye wodi ya Marani bunge ya kitutu cha Chinothe kaunti ya Kisii asegetaseni kya Getembe twirana nainde magega yemyakene hase chiamate cha bangina bane bemyake menene abasagane twegoika gukwa haso gukagirwa ko babarogi hase nsemeyo ilikomanya buna bagenderete n'ubugima nanye magega yokoera gwikinekyo omwelyo bumutinyi eta chinga kya batogete na momocho bakomeretwe ebisibo byabo nekigambero nyagusira omongina sindege mayaka Rael Sigara Nkware Jemima Nyangate
na Agnes Mura Ototo nigo keroyomo aeneti wa senkaya aseno nyirabo amatanga akoreretwa sayamo asigeti yeskuru yoboroso yenyagonyi magega yuku kwabo chitariki 12 cy'umutinyu 10 umwaka w'ikirubere na 20 noyomo aiga hase chinka chabo chimbera chabange nabo abanchwa chamelire n'ikinyomba cyabo nigo cyasiekire cyatagukire bobe wego kubatekana nesa babuna ondeta yo omenyitaro nabange babo nigo barenge abatakano abemyaka menene aiga nasinka yumongina Agnes Mura Ototo no yotikale taro no mwana oyo mumura omotangi Job Ototo yosanga naintwe buno bogema bwa mokongeire kurababoli baye bonse bakwahinse y'umutinyo yomo n'abana bande bamwabo nigo bakulinwa no nyina mabaga y'ikigasi akonenge twakubwatekana no ukagerwa kwa mama mwabo kobo morogi na goitwa n'abanda masomo abo nigatene niwe kubwatekana no kuborwa gwe school fees mbara bagote school batanya konyore gasi saguria mangana bakonde bari gasi batebunga ahaje nayo uri mama minori tetwe abantu bakwiro cyesi ekera mbakonyore gasi bagokora igere buyango tebangi gafana yito musimi goito mbachi yabo cha feti bonspi asaba bitabaro mungne mumuchwangi nesimura Ototo sogotoka bachi barora abana bakote school gemba kote form force babaide babadigiri chigasi banyore kyagera bacha kwekonya so buguma bwabo ikyagera njitenganya kuburi musigone no mwana no yo abana bamintu ikyagera no muritori no muchiyo bunoriga no bwate ubole muri bana isaguri abana abo msipi kerontikira nabana buri kera batayo talingo se bakwete baruarite igo bakwete barasimisire bagaku asegende kitariye kene chimita chinkego kuroiga abana banyagusira omongina sindege mayaka nigo nabarabo barenge konyagwa kesabu igoro yobogima isiko mwamamo mwabo yo olinyagusira bono nechinga kecho banyura enchira omongina wenkeiga arusete weisiko akaboria esababo na taireneriwa nabasaye abo batarenge namabera aba mwagete emiore menge no mwelio bakamotusia baitito mongina bakamoita bosa ese saguri bono tabwata mangana mange bobachite bakamanyora aikaransite mwaye gesona bakamoira bagokera umukia wekegambero gukora ekinekyo mapema ubuya boigo bagokerwa n'abanyakinyiro n'ichinga kecho baboria amaskani asabare n'emyaka menene ndorigererio omonto kagotire mongina kagotire so mugaga kagotire tomubandike ng'a nomorogi ikigero kitigato chikwebuka sana ase kenyoreke gieito amang'ana ali akorekane taria na mang'ana aichandetie abantu na mono mugusui kwa jumla nanyana bo nigo baboria kubwatirigwa kibese cyabo icyo baetwe bache wetinyiria marigano burayo bukoro bwe county ya Kisii kerenga chiringi chiribu emyemo icyo batanya konyora bunanonye cyasogete batayabona kisagosoka nje bakonye anene muno aso kwegendereria igongo saba oyo tochorete bono iga omo heshimiwa Simbarati achibwatie asobwango ngonyendiye kenyarikana achibwatie sobwango egera tomanye ngajibese nyinga iki agete koru 2021 paka bono iga bese injanya gotoikera aiga nigonde siko umumongina sindege mayaka uyoringe gati yabangira bane kurwaiga nyegonyi meyamarane se bonge ya kitutu cha North abo basambetwe magaga yokagerwa kubabarogi cyamatikiga nigo cyagendere go singira kuboria kibese iki cyabwatugetwe no boraye bwaitete bachinyore bunencheremo yokogenderia ubugima wiki ikiego cyari tuko ni chingaki bune cyarero chingakinda cyo kwarigeneria oroboti rwa bene ngurubo derege tseni kya Getembe retrene nguruko Daniel Ontiri Memono murikito Daniel Ontiri noroboti rwa senchira yobo ikirano rwa bene kigima kurwa sensemeyo yebungia kitutu cha North mwancho murigaria wikiragwo no tokwira ribagari gutimoka keigo ase studio ya kabere toskare enkore na tora sensemo ya kabere togandra kwemanya na mange
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kuba tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganiri erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora wekirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu terase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asili golidi amabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke asokubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyoranga Nilan Hub ego bwato mu rubyo ulipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyole imbeyo mu cy'umusongo asebara yasunika migori otarayikasenya gitaye ya nyangena boigo nabo waka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asenka ya olero Nilan Hub where style, comfort and quality meet. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Karibu sana naendo mwancho murigaria sense miga ya kabire Ekeonga Chinsa Inye nabono tokogendera kwemanya se chinkwana na cyo kirarente omuremba se Kisii cyo kigendreta sense ya DRC Congo sababu burundi ba KDF bagendreta kwene cyo kungusano gotindi ne kyombekeri kya babegu kya M23 ase amagimanya bange abere gakonyara kobakago sirwa kine chinkwana cyo murayibwense ya Kenya muskule ya muruto kukwana kurwase nyumba y'ubura ya State House County ya Nairobi chinga cyo komerana n'abarayida baga batendri be Chinsa kiri
Kisco nigo muraibu ensa atebire nari niganga yo kwenekia kubwaterana na baraibonsi kurwa sorgo ngoriga kwenekia buna omurembe no chikoiranirwa asensei of these processes. So we agreed that these processes should be merged into one. Number two, we also agreed that we should expand the space for facilitators so that instead of having one facilitator, we will have 3 facilitators. And we are in consultation between me and my co-chair on identifying the additional facilitators so that we can provide a more robust mechanism and energize the whole process of mediation in the DRC. And number 3 is to focus on both intra-Congolese dialogue amongst the parties in the DRC and also in the dialogue between DRC and its neighbors, more particularly with Rwanda. That will be the focus of the mediation process and the facilitation process, and the merger of these 2 processes. We will be proposing for an endorsement from the summit of the African heads of state. And to avoid the pitfalls of the past, both processes suffered funding challenges. We have agreed that this time round, we want to agree on a funding mechanism that is predictable and that can sustain the whole process to its conclusion, because the situation in DRC is so dire, is so tragic. In fact, it is an indictment to leadership, not just in our region, but I think globally as well. Ladies and gentlemen, as the East African Chair, I also echo the calls of the Africa Union, SADC, the UN, the G7, European Union, Britain, and the United States, and others, for all the parties in the DRC conflict to prioritize negotiations, dialogue, and commit Obosio mwancho murigeria somo igabwe kanisa oenekiwa omubasorero ase county ya Laikipia asomo konyi bomuraibuense omukuru muske Rigathi Gachagua nabo igaba bwatani bae banyarako babagwikirana sensemeyo nigo muske Gachagua airari bagerio rioko bwatoka okogota obosokorokia ogotagoko kwae kubwatakana ne chinchero muraibuense ya Kenya omuske William Ruto aberega kubwatoka chinkwana chitari cha maskanigo cha 7 inchi hasebona musabira nyarako bakago keya obororo kwanekia unachigwikira nemero birira cheko bakonya abana inchi ba kawaida. And I also want to, if you allow me, I want to advise my brother, President William Ruto. I tried to advise you, but you did not listen. I told you not to touch the mountain. You touched. You know what has happened. I told you not to touch the payslip. You touched the payslip. You know what has happened. Mr. President, you are demeaning the presidency. The presidency is a symbol of national unity. It's a very dignified office. When you resort to abuses and insults, abusing the people of Kenya, and you are president, you are demeaning that office. I appreciate that you are very unhappy that things are not working out. I do understand as a leader that many Kenyans have deserted you. I appreciate that you have messed the economy and you are stuck. But that does not allow you to demean that office by abusing the people of Kenya who elected you. You are profiling communities. The people of Mount Kenya region, you call them tribalists. The people of Kambani, you demean them, call them Dego farmers. The people of Isiolo, you call them drug peddlers. Mr. President, be careful, because I have listened to the ground and I want to advise you today.
stop abusing the people of Kenya. Mwancho murigaria tugutikana ne chinkwana chayo muske gashagwa na boiga mangana ge siasa tuguska bosio ekiombe kerigetenderete okurwania obukurumega Kenya kia EACC insio baraibwayo munyakerogo Dr. David Oginde nigo Kenya ariko bage kubwatoka enchira kirache kobeka emeroberio yayo kohenekia abune kiombe kyonge chikurwania obukurumega Kenya senchira rengia asebayenekire okubwatarana negati chi sector nemono abo bisaba banyanyimbo nenchire mego cha kohenekia obutukiburi bwekiranete herigo cha kobabeka biarana kobaimo keria getambokero ndikeri chiko bali bonse bakoneke obukurumega Kenya. I believe that we are going to tackle these things, and Kenyans are going to be surprised how corruption is going to die in this country. So as EACC, I do not want to say much more, but just know that we are with you. We want to make you succeed. Be the first IG to tackle this matter decisively, and you will go into the annals of history as a man who transformed this country. The Constitution expects all of us as public officers to uphold accountability and transparency, not only the police, but even EACC and any other public agency. We want to automate the services that are offered by the police. We want to digitize the occurrence book. We want to digitize the traffic fines and many other services that are offered by the police, such that the people of Kenya can actually be able to carry out those services, else we are not necessarily in the police station. You can be able to launch your complaint in the comfort of your home. That is the state that we want. And that's the reason why I'm happy that we are going to be joined by other supporters, other good people, the UNODC, the European Union, and many others out there to support us. Our common denominator in this Kenya, for all of us, both the EACC, both the police, the president, the governors, and everybody, is the Mwananchi. Mwananchi is where our meeting point is. We have to strive to ensure that the Mwananchi is well served in a professional and a better way. And in this regard, that's where now we Tuguska bosio mwancho mo higaria kero ebikaro bie bunge enene bikagere kwiranirwa seritukoria anke omega yabajumba vega ko basomo tuboko motambe bwerusa nigo maika yeke gambere kene kurasomo chu Nairobi konyana kobage kubwata koko na chabuna nigo bomo bwazimio la umoja One Kenya Alliance korengana nerichiko babwente koba nabwo bare abajumba bangase ebunge yo abego ne bamente koira oborai bwabarai bari bare bose abarai babajumbe bari bara bangase ebunge yo korengana nechikura chu mwaka bwechiri bubere 2022 nigo bono igati yabajumbe abo bakoko bako abomo bwa Kenya kwanza baganda tegwesoke na komochia okona choku hasibono bate biru karaboniga nigo gwaetirwe nechingake. And we look at the coalition, Kenya Kwanza has more members than Azimio. Azimio have also got, I think, 165. We are about 178. 178 against that. Now the others are joining us as well. And I think that is something that is being taken by activists, just to keep them busy. I want to say is they keep them busy. That's what they are talking about, majority and minority. Hiyo kitu lifanyika samani tumemaliza. Tukange yaliyopita si ndwele. Tukange ijayo. You are wasting time. We have no time to go to Bunge to talk about what you have already resolved. I will stand in Bunge on your behalf kusema kwamba as far as we are concerned, Kenya Kwanza is the majority. Okay, and we will prove by giving the numbers. Are we together? So that question of minority, we are going to discuss it. I don't want to preempt our discussion here, but of course we are opposed to the whole thing. It's just the busybodies around. Even, I'm sorry, even our own charges wengine. I don't.
Mwancho murigeria kuikira guno tuikira omwerio bwemesa Ekeonga Chinsa Inye asobutuko bwiga bwikomi omutionyiga okabere omutionyi bwobwanchani mwaka oyiga bwechiri bubere 25 ne ejuma tatu ya kabere yo mutionyi go mwancho murigeria kuikira gwo bono nkogwakira mbuya mona soko sangana into na bari bonsi bana kyago tubwateria aserero to kugandira obutuko buyana bwogandira gutwara oburigerio buyatomerane litkoria ankyo asomoroberio bwetwani ya Getembe gochakira Chinsa 12 chemambi goika Chinsa isato ange nenusuga chemambi gosanga amange ase omoroberio bwetwani ya Getembe nande nkoinyore itkoria ankyo chigotware nkwana ya bene gosanga igoro yokoba omoyo abasubati gwesoye ase chikosi chiga cha sciences bagotenga encouraging women to pursue sciences ni chigotwara bagani babera ase studio Daktari Rayoli Douglas Mosoti PhD naboigo Dr. Obed Nyabaro na PhD daktari tunyara ko batokomera na litkoria ankyo gosanga amanga sense meiga hiko gukurara mwancho muriga tunyara ko batokobokana nde nyasaye ga gotwanchira tomera na somoroberio obwetwani ya Getembe chenkuru kwa Clinton Ondigi Wilson Makori buna batambe kro sense mo yomonwe manyerio abigo mo director ne kro studio ya Kabere DJ Atsan oine kamera gine chibicha ngochara senchirengia twarabot kobya tomera na sembe nyasaye kawancha. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande onsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yega kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yega babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuboiga bwata chi profile net gauges ao bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwata Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare ko bagokwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imeyumu chuyigo busongo eyo erangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nilan Hub, niye moya chiduka.